الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولجميع أصحابه ولتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ولجميع مشايخنا ومعلمنا والأستاذنا وأقرباتنا وأقرباتهم وأمواتنا وأمواتهم ووالدينا ووالدهم وجداتنا وجداتهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. على من ولي شيخنا وعلى من وسلفنا الصالح لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين وظهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وشدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. Pertama-tama marilah kita panjatkan segala puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan segala limpahan rahmat, taufik dan hidayahnya kita dapat melaksanakan sembahyang fardhu maghrib berjamaah dan kita teruskan dengan pengajian agama. Mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di majelis yang mulia ini, mudah-mudahan segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita, keluarga kita, jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan segala hajat kita kabul dan mudah-mudahan kita keadaan husnul khatimah indal maut. Amin amin ya rabbal alamin. Tidak lupa pula salawat dan salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam beserta keluarga-keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau dan pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala musannifur rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bi'ulumihi wa 'ulumihi min fid darain amin. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa qala radhiyallahu anhu babus sabri ay hada babus sabri. Bermula ini bab menerangkan tentang sabar. Jadi pada malam hari ini ulun membacakan tentang masalah sabar. Mudah-mudahan kita kau mengamalkan perkataan. Qala Allah Ta'ala, berfirman Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu. Ujar Allah Ta'ala, Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman.
Isbiru, bersabarlah kamu. Ay ihbisu, ay ihbasu nafsa ala ta'atillahi, yaitu bersabarlah akan diri kamu atas taat kepada Allah. Wa tahammalul masaib, dan bersabarlah kalian atas menanggung akan musibah. Wa taba'adu 'anil ma'asi, dan bersabarlah kalian daripada menjauhi daripada maksiat. Jadi Allah Ta'ala menyuruh kita bersabar di 3 tempat. Isbiru, sabarlah oleh kalian. Artinya ujar ulama, Allah menyuruh kita bersabar di dalam 3 tempat. Yang pertama, Allah Ta'ala menyuruh kita isbiru ala ta'atillah, yaitu bersabarlah kalian atas mengerjakan ketaatan kepada Allah Ta'ala. Jadi kita hendak taat atau hendak beribadah itu perlu kesabaran. Karena amun kita kada sabar, maka ibadah yang kita kerjakan kada harapan sempurna. Ya, ada sempurna. Seperti sembahyang, ada sabar dalam sembahyang. Iya, no sembahyang nang kaya apa? Ayam mamatok umpan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Umrullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada sabar. Ya. Ya dulu biasanya tah kayak tarawih. Hei. Kada sabar kita ngerjakan ibadah kayak tarawih 20 rakaat kalah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ahad. Allahu Akbar. Kada buku berluas, jangan imam makmum kita sumbelit. Iyalah. Imam makmum kita sumbelit. Jadi kita perlu kesabaran dalam beribadah tadi. Untuk apa? Mencapai kesempurnaan dalam ibadah. Karena yang kita cari itu kesempurnaannya. Karena kalau ibadah yang kita kerjakan itu kada sempurna, maka tanda ibadah kita kada diterima Allah. Amun ibadah kada diterima Allah Ta'ala, apalagi yang kita harapkan. Sama pemaulidan gitu juga. Ya, perlu kesabaran juga. Karena hal-hal yang menunjukkan kepada yang sempurna itu perlu proses. Ada mau bang langsung dapat. Pemaulidan, maulid berjanji, maulid habsyi tak lain. Kenapa? Amun habsyi talawas sedikit. Yalah, mun berjanji kesetumat ujar. Munah ini Jepang satu tempat bahari berjanji lawas saya baca. Ya, punya orang Tuhan bahari telah, yang jatuh Tuhan bahari tah. Amun berjanji bahari membaca dasar mulai awal sampai habis. Ya, kisah-kisah orang Tuhan telah seorang menurutkan sakit menemui ini adalah kisah-kisah arwah bahari. Jazidin memula habis isya, tuntung tengah malam, sarwan teh. Maka beristilah di rumah pepasan ngaruh bini, banyak jangan memasak. Jangan memasak. Akurnya banyak, mulai dia memasak. Napa sarwan malam ini? Bahari ya lah, Allah berjanji. Pemaulidan nih, maka pulang membaca berjanji bahari kada kaya wahini. Napa bahari wani bakancang urat bulu. Ya nasab kawan lu ucap, sip ya kawan sip. Artinya apa? Kadang mendakan sip anu kata ni urat bulu makanya. Di sini kanjang, iyalah. Mau assalamualaikum. Begentar rumah kalah salon higa. Ya enggak. Wah, behimat. Sampai jam berapa? Jar sampai tengah malam. Tahu jam berapa kamu ya tengah malam? Maka bestilah dah kalau makan. Saya keluar napa? Taruh talipok manggaluar. Kadang kanu kebin belendem nang keluar ya Allah. Sedih enggak? Kada sedih orang bahari. Kenapa kada sedih? Karena semangat dalam beribadah ada.
semangat jadi tenang. Karena pada ketika ia membaca maulid nang dipandangnya Rasulullah. Nah, Rasulullah pembahari sidin berjuang dengan kesabaran, yalah, penuh dengan perjuangan. Kita sudah menikmati hasilnya, nyaman sudah. Baba apa orang tuh hadap muntung aja na uyuh sedikit kadada matinya kadada hitungannya dengan Rasulullah. Kadada perbandingannya dengan perjuangan Rasulullah. Begitu ini nyaman. Yalah. Jadi ibaratnya tuh kita talawas sedikit dalam pembacaan maulid, dalam ibadah, ada apa? Inilah kesabaran yang kita jalani. Dasar apa? Supaya mendapatkan kesempurnaan di dalam ibadah. Makanya Allah Ta'ala menyuruh isbiru ujasidin, sabarlah kalian ala ta'atillah, atas taat kepada Allah Ta'ala. Maka Allah harus sabar, ya kan? Cuma masalahnya kadang-kadang bila kita beribadah ini kan ada nama udak. Itu bang pulang nama udak nih, nama mau. Siapa nama udak? Nang mau udak nang kalihatan ada, nang ada kalihatan ada juga. Ini nama ulah nang mau. Nang kalihatan siapa? Makhluk nang dihiga nang mahuwas. Dia hendak baca Yasin, ada orang berkiau. Iyalah. Misalnya a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Assalamualaikum. Iya amjah. Kada juga makhluk nang berkiau, makhluk nang itu nang halus pulang beparat. Hanya bibiam baca a'udzu billahi bismillah udah jadi telinga. Apa? Nyamuk nyamuk ketalikit. Maka kita ini biasanya ngaran orang awam bila berangkat pada nang kedudukan pada saat ibadah terangkat boleh ke amun tak boleh. Ya lah, biarna memiliki nyamuk habis bernyamuk. Nukar keluar berjalan terpandir lawan kawan. Sampai Isa pas parain baca Yasin. Ya, ini nang kalihatan nama udak. Nang kada kalihatan bang nafsu lawan iblis. Nang ada kalihatan. Iblis lah ada kisah Nabi Isa bertemu lawan iblis. Nang Nabi Isa tuh melihat iblis tuh membawa benda, ada duri, ada madu, lawan sebutin ampadu. 3 dibawa iblis, kalau kisah lah. Kita bunyi Nabi Isa, ujar Nabi Isa, iblis, kamu bawa apa? Bawa duri, bawa ampadu, bawa madu. Kesana apa? Ujar Nabi Isa kesana apa? Ujar iblis, duri kesan hamba Allah Ta'ala bila ingin duduk hendak beribadah, ada duri di kulitnya, di kedudukannya, supaya apa? Nyamannya kan nyaman duduk. Makanya kita bila beribadah apa aja duduk di majelis ta'lim, majelis zikir, majelis maulid, ibadah hendak baca Quran, hendak membaca Yasin, membaca pokoknya amal ibadah apa aja, bila duduk asal lawas ya dah. Ya lah, majelis ta'lim itu biasalah. Hanyar Al-Fatihah 15 menit ya nyar. Mukadimah yang ada kuntung belum sudah lah ya. Nah, beringsar. Tahu nih ya, kenapa alasannya sakit pinggang? Kenapa alasannya kerunyutan? Itu Pak. Tapi bila sudah jangan apa memimpin Al-Fatihah, nabi amin, wah sigar. Ya, itu kan sudah. Nah, ini kesabaran Anda harus sabar aja menghadapi ini belingsar. Yang kedua ujar Nabi Isa, apalagi itu madu desan apa? Biasan hamba Allah Ta'ala bila ingin berpandir lawan kekawanannya, pandir nang kada karuan, menguyang orang, bermamai, ya kan? Apalagi anjur atar, upaliti madu dimuntungnya. Supaya apa? Bila ingin menguyang orang supaya manis rasanya. Jadi kita bila menguyang orang tahan ya, biar sejam, 2 jam, 5 jam tahan. Bila kita tuh bermamai menyaliki orang, menyaliki anak buah, ini tahan aja bah, habis-habisan. Ya. Bila kita madu asal orang tahan aja. Kenapa nih? Perhatian itu perhatian masa manis banget.
Lalu ujar iblis, ujar Nabi Isa, tuh napa sebuting lagi tuh ampadu, besana apa? Ampadu ini saai jasan hamba Allah Ta'ala bila inya berzikir, membaca Quran, baca maulid, membaca yasin, pokoknya alhasil memuji Allah Ta'ala, memuji Nabi Muhammad, upaliti ampadu dimuntungnya. Kesan apa? Ketika ia membaca Quran terasa pahit waktu membaca Quran itu. Pahit. Makanya kita aja membaca Quran tuh anak bededes. Baca Yasin tuh anak bededes. Jadi tahlil lah. Bilang kada berubah lagi. Tak tabulilit dan tukanganmu. Ya, ditahlil di mana-mana ya lah. Cuma di sini kada datang lah. Dan datang di sini insyaallah ada ya lah. Ini di Aras di Buruk. Kampung Aras. Pemimpin hanya Bismillahirrahmanirrahim. Yasin ini sudah salamun qaulan mir rabbir rahim. Pemimpin hanya salamun qaulan mir rabbir rahim sudah kun fayakun. Malah ketukul sudah tarak banget untung. Kayak apa bacanya? Enak bededes tuh kenapa kan? Ini bangsa ya. Makanya Allah Ta'ala menyuruh kita isbiru ala ta'atillah, sabarlah kalian atas menjalani ketaatan kepada Allah Ta'ala. Sabar. Mudah-mudahan kita kawal. Mudah-mudahan tahan nih dipaksa. Tempat yang kedua ujar Allah Ta'ala isbiru ala tahammulil masaib. Sabarlah kalian kepada ketika kalian ditimpa akan masalah musibah. Sabar. Disuruh oleh Allah Ta'ala bersabar. Dapat bala, dapat musibah, dapat ujian, aja bersabar aja sedikit apa-apa. Kenapa jadi disuruh bersabar? Karena di dalam cobaan, musibah dan ujian, bala itu tersimpan hal yang manis. Nah, pandang manis ada tuh. Hikmahnya kita kada tahu. Ya, makanya kita disuruh rahatan dapat musibah berenai. Nah, itu bahasa kita. Hati bersabar tuh ya berenai, jangan gegerulung berenai. Nah, ujian kita lah dia tah. Yang mana berenai? Iya disuruh berenai. Iya apa? Iya bertahan. Dapat bala, dapat musibah, dapat macam-macam. Ayo ya santai aja gitu, makanya harus sana berubah. Kayak itu juga mau kita. Nyala. Ya, disariki orang ya kakak itu juga berenai. Lalu kayak apa? Wasta'inu bis-sabri was-salah, minta tolong kepada Allah dengan kesabaran dan sembahyang, artinya dengan menghadap kepada Allah. Serahkan barataan urusan kepada Allah Ta'ala. Karena bila kita sudah menyerahkan semua urusan kepada Allah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Artinya siapa aja yang menyerahkan akan urusan kita kepada Allah, Allah nang menjalankan jalan keluarnya. Allah kena nama mengurusakan barataan. Tapi syaratnya apa? Isbiru, sabar dulu ujian. Hadangi. Bahasa kita tuh hadangi ya ujian. Ayo haduh. Ibarat peribahasa orang karena musibah tuh ya karena penyakit. Ya kayak orang berobat. Ya, orang berobat tuh, orang beurut aja guru. Sama nang kaya orang kena musibah sama perbandingannya nang kaya orang beurut. Bila dihakuni beurut tadi maka wages uang penyakitnya. Bila kada dihakuni beurut macam bebanget penyakitnya. Itu orang beurut tuh sakit kan nyaman lah. Soal merasa beurut so hebat lah. Mau ranjak atau Tuhan ini padahal udah nahan. Ya. Beurut tuh ya Allah. Dia terkena penyakitnya nang tasilahu nindun nang di situ tuh Masya Allah. Maka bolang tuh ngurut ini kasyap. Kasyap tuh orang manahu. Tahu. Ini padahakan kada. Disuruh kada cuman bila karena penyakitnya behimat sidin di situ. Apa kata kayak apa sidin telah kasyap juga behimat. Bila kena di situ ada tahun yang diurut di tapak jam tabun calak. Ada sadar lagi dah gue kita sipak tukang urut.
kada sadar aja sakitan. Lalu aja bertahan-tahan lu memanai bertahan-tahan dulu nah istirahat dulu, duduk dulu. Sabar ya Bunda. Sambung gak aja pulang kan maka menawari sambung gak aja hendak kada disambung dia kada waras pajangan ni kada wages deh ayo suruh ngai pulang apa jam tepun jalak pulang cuma menahani dengan sabar ya Allah akayah ujian tuntung sudah dapat sidin memecahnya sabar bang ya lah pecah sidin dapat hilang penyakitnya. Apalagi banyak alhamdulillah. Coba akan borot tuh biar nggak ada sabar. Molah sigar, molah ampe. Kadang mau, ya kalah. Nah ini sama ajar guru juga ibaratnya tuh kita dapat bala, dapat musibah sama nang kayak kita tasilahu awak lah ke tukang urut bila mau diurut mau tak ampe. Dapat musibah mau sabar, mau menahani, mau hilangnya sidin musibah tadi. Nah, lalu kayak apa caranya supaya kita kawa sabar pada ketika mendapati musibah? Nah, ini pula mendapat nikmat insya Allah banyak nama syukur. Cuman yang banyak nang ini dapat musibah kayak apa supaya kita kawa bersabar? Nah, ini jawabannya di mana? Lalu ulama tasawuf mengatakan di dalam kitab-kitab tasawuf cara agar kita bisa bersabar pada ketika kita mendapatkan musibah yaitu dengan menerima dan dengan bersangka baik. Bicaranya. Makanya di dalam tasawuf itu ada babnya husnullah, ya kan? Ada babnya redha. Untuk apa? Supaya kawa mendapatkan nang ngarannya sabar. Amun berucap sabarailah nyaman nyaman. Tapi kayak apa supaya kita nak kawa sabar ini nang dicari. Amun berucap sabar kata kawa sabar iya kata kawa disana kata kawa. Iya kata. Tapi nang dicari kayak apa supaya kita kawa sabar. Ulama tasawuf mengatakan apa dengan husnudzan dan mau menerima dengan apa yang terjadi. Bersangka baik, dapat bala pasti ada baiknya. Kenapa? Pasti ada baiknya. Pasti ada baiknya. Kenapa baiknya? Ada tahu juga pokoknya ada baiknya. Nang gaya tukang urut, kita tasilahu bukan tukang urut. Kenapa mau bersabar lawan tukang urut? Karena bersangka baik lawan tukang urut tadi. Coba bersangka jahat dahulu. Ada mau tahu urut? Contohnya siapa? Kakan-kakan. Coba lihat kakan-kakan. Kakan-kakan tuh lawan tukang urut itu sangat jahat dahulu. Belum mendapat tukang urut hanya liwal melihat muhar lawangnya aja pingar tangis. Iyalah. Kenapa si anak halus tah? Iyalah. Hanya ditinding nah. Padahal kadang-kadang urut kada cuma tali besi bener ya. Tukang urut bibi yang melihat ulun hendak jalan situ kata hendak jalan situ kata hendak. Kenapa hendak? Hak deles begulung ini tanah asal ada jangan jalan situ. Kenapa inya mah anggap tukang urut ini kada baik. Nah, itu. Apalagi beristilah nak urut ndaklah dendak ulun urut dendak kenapa sakit ujungnya. Sangka buruk sudah betul-betul. Ada nang tuha, dia paham, dia tahu bahwasanya bila awak tasilahu tulak ka tukang urut. Dasar apa? Nyaman ambil tasilahu. Sangka baiknya apa? Tukang urut ini kawa menghilangkan tasilahu. Nah, sangka baiknya. Nah sama kita dapat musibah. Kalau sangka baik, ini memandaki musibah ini siapa? Allah. Allah Ta'ala bersifat sempurna. Orang yang bersifat sempurna kada mungkin begawi kesalahan. Ini sifat 20 itu kan sifat Allah Ta'ala itu 20 sifat yang wajib kita ketahui, wajib kita kenal, wajib kita pahami. Di antara 20 sifat itu ada 3 sifat yang kada mau berpisah. Apa? Qudrat, iradat, dan ilmu. Ini kada mau berpisah. Dan bila terpisah salah satunya maka sifat Allah Ta'ala itu akan sempurna lagi.
Qudrat artinya kuasa. Ilmu arti apa? Iradat artinya bakahandak. Ilmu artinya mengetahui. Kuasa orangnya, bakahandak orangnya, mengetahui orangnya. Nah bila takumpul nanti tiga ini jadi kada. Jadi kalau tapi bila salah satu nang tiga ini kada ada, malah jadi. Kita aja di dunia, ini nah, orangnya kuasa, orangnya ada kehendak, cuma kada tahu, malah jadi. Lainnya ada guru kita hendak malah rumah nih, ya kan? Tolak ke tukang, nggak mau upah aja juga, kadang-kadang tolak ke tukang, napa? Pian kawalah betutukangan, bisa lah betutukangan, bisa, alim ngarannya. Tukang, pian kuasalah betutukangan, kuasa, kudrat ngarannya. Bis tu pian hendaklah maulakan rumah ulun, uji sidin kada hendak, hilang iradatnya, malah jadi rumah. Malah jadi, kada mau kalah. Nah, di pulang kita periannya hendak maulah ni kitanya pulang. Hendak maulah apa? Maulah dengan kicap di guru. Atau malah bangku kasarah aja malah apakah? Barainya malah meja kah? Yalah. Kita menukar paku, menukar papan, menukar tukul, geregeji, kawa. Mencatuk paku, kawa, mencatuk anuka menggeregeji, kawa. Tahu aja. Ngarannya kudrat. Yalah. Nah, habis itu pulang ada kehendak banget maulah meja. Hendak banget maulah meja. Iradat ngarannya. Cuma masalahnya ilmunya ada tahu kayak pegerang betatatak nintun, kayak pegerang bececatok nintun. Nah ini ilmu hilang, kudrat ada, iradat ada, ilmunya kada ada, malah jadi kada mau kalah. Nah jadi nang tiga hal ini harus tak kumpul. Allah Ta'ala beri sifat ketiganya tak kumpul. Kudrat, iradat, ilmu ini tak kumpul. Nah, lalu mun tiga ini sudah tak kumpul, sigin bagawi, ya kan? Wahdaniyat fil af'al, sigin ampunnya af'al, ampun gawian, sigin nang bagawi, amun gawian sidin ini disertai dengan kudrat, dengan iradat, dengan ilmu, maulah tasalah gawian sidin lah. Maulah tasalah. Maulah tasalah. Kan maulah kan mau salah. Kenapa? Orangnya kuasa, orangnya berkehendak dan alim. Kan mau salah. Sekalipun cara sidin begawi tadi kada sesuai dengan kehendak kita, dengan akal kita. Contoh ujar dulu, orang ini alim, orang ini kuasa, orang ini berkehendak ada, tapi menyanyalah nang kayak tukang tambal. Dan ketik tukang tambal itu apa menyalah? Di mana sesalahnya? Kita kan tukang tambal matar sepeda motor kesan apa? Menambal ban. Kenapa jadi ditambal? Karena beluang. Yalah, beluang lah. Atar atau orang tambal. Mbak dia atar kata orang tambal kuit sidin ambil sidin utusnya, kumpas sidin nyalamakan kabanyu. Imba di nyalamakan kabanyu bubur ini kada. Bubur ini kelak. Nah, mbak bubur ini dicucuk lawan bilah lidi. Rahatan mencucuk lawan bilah lidi itu menggenali luang kamu halusi kah? Hah? Menggenali kalau kita hendak kata orang tambal hendak minta tambal ini itu apa? Kenapa digenali luang tadi? Kenapa? Nah, digisik sidin. Nah, dihimat begala ngarannya. Kita nang kada pintar nih nang jahil kada tahu dia berpikir kenapa dicucuk? Kenapa dicocok? Ini kita anak ada tahu ilmunya, kurang ilmunya ada, cocok. Imbah dicocok kan ingin dicocok aja. Panakan pula ambil sidin gede gaji wasi. Nah, gisang sidin non gede gaji. Ujar kita, pilih digisang di gede gaji pagen. Betipis nih kenapa di gede gaji? Nah, ini orang nang ada tahu ilmunya berpikir. Ini nambah gawi ini orang alim, orang berilmu, gara-gara sidin aja sidin. Kada didengari sidin nang dihigangin nih. Pian ini bisa kada betul tambal. Ini benulun apa dicocok? Benulun kenapa di geregeji?
Inggit situ aja kada ambil sidin wasik mana si sidin pulang. Wah menggalagar apik. Sudah habang apa tikapi sidin nang lemnya adalah benam sidin nah bertambah amuk nang ada pintar berarti. Ulun kasimi hendak menambal ben kenapa pian benam ben ulun. Nah ini menyanyalah pada. Nah yang kalau lawan akal kita ini kita masuk nih apa getah bilang anak api bunuh. Itu kalau secara akal nih bunuh. Kenapa pian tanah beda? Ramai aja sidin harus sidin gawian. Tonton gawian ngaran kita gegarunum bemamai nah sidin hasilnya. Ya namanya salta. Oh dindukah hanya orang alim gawe. Ya, ada kita ninang kada tahu cak kehendak kita nih orangnya ada alim. Bila ban buntus ambil palistar tambah iya sudah. Tapi kuatkah kata lah? Bantu buntus tambah di palistar bibiya berjalan apa? Tak ungkapnya lain gitu ya. Ini sekalipun menyalahi dengan akal kita cuma nang bagawi alim pasti hasilnya bagus. Sama kita beratan kadada nang hendak karena musibah. Siapa nang hendak? Dada ada hendaknya. Cuma kenapa Allah ma'anaki musibah ma'anaki balaka kita? Kenapa? Nah ini lalu kita berpikir dengan pakai iman, pakai akal yang sudah sempurna, dengan pakai ilmu tauhid kita. Oh Allah bila begawi pasti bujur. Sekalipun secara akal orang yang dapat musibah ini kada bujur. Saya pernah aku dapat musibah, ada nang hakunnya. Lalu kenapa jadi dapat musibah? Nah, lalu kita berpikir, oh ini nama anda musibah ini Allah. Nah, amun Allah nama anda pasti ada baiknya, timbul bersangka baik. Sudah timbul bersangka baik, mau menerima, disinilah bisa timbulnya sabar di dalam diri kita. Bila sudah sabar, hadangi ya ta dintu kapaman tadi itu caranya 5 nambel ban le terima kasih banyak ucapan terima kasih diunjukin duit. Nah berapa paman? Nah ini sama katukang urut asalnya bagagah bepulung pasakitan dipukuli orang ya kan. Ya Allah sampai tukang urutnya tersipak macung tapi sidin kada sari ampih beurut tuntung beurut nyaman dakwah. Lalu kita sadar, mbah beurut marah dipukuli orang, cuma sabar. Dibicara orang, tapi hasilnya apa? Wak nyaman. Lalu berterima kasih. Nah paman terima kasih banyak paman yang mengurutakan ulun. Nah terima kasih banyak. Jangan jarak paman lah. Ini karena apa? Karena inya mau bersangka baik dan mau menerima, maka hasil yang diperolehnya yaitu kesabaran. Makanya Allah menyuruh kita isbiru wa tahammalul masaib, sabarlah kalian pada ketika kalian mendapatkan musibah. Caranya dengan menerima dan bersangka baik. Mudahan kita kawal amalkan. Mudahan ya. Makanya itunya setiap ngaran manusia hidup di dunia itu pasti. Karena kita hidup di dunia ini kada lepas daripada yang dua hal. Amun kada nyaman, sakit. Ini kan bakal pisah. Ya lah. Nyaman, sakit, nyaman. Ini kan bakal pisah nang dua gini. Kalau ebrenya nyaman aja sakit kada pada Allah. Enggak apa-apa. Senyaman-nyamannya kita hidup dalam dunia pasti ada sakitnya. Sesakit-sakitnya kita hidup dalam dunia pasti ada nyamannya. Nah, cuma kayak apa kita menanggulanginya, menanggapinya kayak apa? Bila datang nyaman tadi kayak apa kita? Datang sakit kayak apa kita? Nah di sini. Makanya dalam kitab tasawuf itu kan dipadahkan ulama bila datang nikmat, datang nyaman supaya nikmat ini berikit, jangan hilang bawa syukur. Bila datang bala, datang musibah, datang penyakit supaya penyakit ini kada terasa sakit. Arti kada terasa sakit itu modelnya ya kawan manahan nita bahwa bersabar.
Karena hidupnya kayak tumpang sudah. Ya, sesakit-sakit dalam dunia ada nyamannya, senyaman-nyaman dalam dunia ada sakitnya, dan dunia kada lepas daripada nang dua hal. Bahkan para ulama berkata, bahkan Nabi kita bersabda, ad-dunya darul balwa, dunia ini banyak penyakit daripada nyamannya pula. Kenapa? Karena dunia ini negerinya bala. Itu dunia. Oleh karena itu kita disuruh benar mempelajari ilmu nang ngarannya sabar, disuruh benar. Ya, supaya kita kawam mengamalkan, mengikuti, memfahami apa itu arti sabar. Dan kita kawam mengamalkannya lah. Yang ketiga ujar Allah Ta'ala, isbiru taba'adu 'anil ma'asi. Sabarlah kalian daripada menjauhi maksiat. Ini nang tiga macam ini yang berat benar. Ya. Pertama sabar taat kepada Allah, mun kada bujur-bujur taat kada diterima Allah. Yang kedua kita disuruh sabar daripada menerima musibah. Mun kada bujur-bujur sabarnya ketika dapat musibah ya nang stres, ya nang gila. Yang ketiga kita sabar ketika kita hendak bertaubat, hendak menjauhi maksiat. Karena kita ini bilang, ya Allah, jebakan-jebakan syaitan iblis itu luar biasa. Makanya di dalam kitab itu dikisahkan oleh Imam Ghazali, iblis itu menggoda manusia, anak Adam itunya sampai ratusan ribuan cara. Kadakawa mulai muka, mulai belakang. Kadakawa mulai belakang, mulai atas. Kadakawa mulai atas, mulai bawah. Kadakawa mulai bawah, mulai kanan. Kadakawa mulai kanan, mulai kiri. Pokoknya papak. Kadakawa membawahi suruhnya. Nah, ini kebedaannya. Pertama bawahinya dulu. Ayo gaya maksiat, ayo minuman, ayo berjudi, ayo beriba, ayo ini syaratan bawahinya terus. Kada mampan suruhnya lagi beribadah. Nih. Suruhnya beribadah pulang supaya kita nih lumbus dalam beribadah, diperhiasinya diri kita dengan sifat-sifat yang ada penyakit dalam diri kita, yaitu penyakit riya, ujub, sum'ah, takabur, ya kan? Hasad dan lain sebagainya. Nang mana ada barataan penyakit itu di dalam hati kita. Ini pulang minnya. Buahnya beribadah, hakun beribadah. Jangannya ikam beribadah aja, ikam sembahyang aja, tapi napa pas-pasan ada orang banyak lah yang mau beribadah berhimat timbul riya. Ikam banyaknya bersedekah, tapi napa pas-pasan orang banyak juga, jadi timbul sombong, timbul ujub. Nah ini jebakannya. Nah jadi kita melawani ini dengan kesabaran, bersungguh-sungguh melawani syaitan, melawani godaan syaitan dengan kesabaran. Jadi bila tajurangkap tajurang-hap ujurang tu tajurang-hap ialah minta kana tagawi maksiat banyak minta ampun, lah kasih pulang. Karena tagawi pulang lah kasih pulang minta ampun. Kita ulang aja, ada apa sabar aja dulu. Gawi aja terus tobat, ya kan? Karena enam tiga tempat inilah penentu dalam kehidupan kita. Lalu ujar Allah, isbiru, wahai orang-orang yang beriman, sabarlah kalian. Bila sudah sabar, wasabiru, dan jadilah kalian orang yang sabar. Ay ghalibul kufar, yaitu orang yang mengalahkan akan kekufuran. Bila kawani kita sabar, jadi orang sabar dianggap oleh Allah Ta'ala kita orang yang kau mengalahkan akan kekufuran. Karena memberataan dari itu bila kita salah-salah ya kekufuran kita. Warabitu, dan bersungguh-sungguhlah kalian, aqimu alal jihad, bersungguh-sungguhlah kalian di dalam ketaatan kepada Allah, di dalam menjunjung agama Allah Ta'ala. Jadi syaratnya tidak sabar dulu, mudah-mudahan kita kawam mengamalkannya lah, mudah-mudahan. Nah, isa sudahlah. Wallahu a'lam bishawab. Nah, ingin sedikit dapat ulun bacakan, ulun sampaikan salah dan khilaf, ulun meminta maaf, meminta halal, minta ridha Allah wal mudah-mudahan apa ulun bacakan tadi
ulun sampaikan tadi bermanfaat bagi kita, terutama bagi diri ulun sorang. Dan mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di sini dengan niatan menuntut ilmu agama dan menjalin tali silaturahmi, mudah-mudahan segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita, keluarga kita, jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan Allah, dan mudah-mudahan kita berataan mati beriman, masuk syurga bighairi hisab, dan dikumpulkan bersama dengan kekasih kita yaitu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam syurganya nanti. Ala tilka hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Amin ya Allah ya Rabbi ya Rahman ya Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di hadha tafarruqan ma'suma. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina nabiyina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.